Al-Fatihah. Mukimin yang etiluannya sekarang tuh ngaji hog kajian. Berikutnya di kesempatan ini yang akan kita bicarakan, yang akan kita bahas itu tentang bab membaca lafaz la ilaha illallah dalam tahlil atau dalam zikir. Yang jadi masalah itu bagaimana kumaha hukumna membaca zikir. Memang afdhalul zikir, pang utama-utamana zikir itu la ilaha illallah. Zikir itu banyak. Tasbih, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Banyak. Tasbih, zikir, wiridan itu banyak. Dan di antara sekian zikir yang paling utama itu adalah la ilaha illallah. Nah, ngan karena kadang-kadang hari zikir teh wiridan teh ngebut gitu ya. Nah, itu bagaimana hukumnya orang zikir, orang membaca zikir yang dalam hal ini misalnya la ilaha illallah, bagaimana lafaz Allah nah gitu. Eta adamul madid tidak dipanjangkan gitu. La ilaha illallah, Allah. Nah, itu sebagian mengatakan bahwa pertama zikirnya itu kalau bahasa ini maksudnya, jadi zikir itu banyaknya, bukan hanya itu saja gitu, tapi bahkan gitu, menurut Imam Nawawi gitu, zikir itu semua kegiatan, semua pekerjaan anggota badan atau ucapan yang bahkan menurut Imam Nawawi mah gitunya, zikir itu sebuah kegiatan. Jadi lain baca la ilaha illallah, apa saja yang kegiatan itu bersifat taat kepada Allah, yang bersifat termasuk ngaji itu zikir. Jadi majelis ilmi itu, orang ngaji itu termasuk, menurut Imam Nawawi itu termasuk zikir. Jadi zikir teh lain la ilaha illallah baik, lain orang maca subhanallah baik, lain orang maca tasbih atau tahmid atau takbir baik, itu termasuk apapun kegiatan itu, yang kegiatan itu secara fisik awak orang itu juga naon sih ngaranna bahasa ieu nama milu gitu. Baik fisik raga orang ataupun ucapan orang, yang fisik ucapan orang itu berbicara masalah halal haram, masalah kebaikan, masalah yang isinya tentang ketaatan kita kepada Allah. Majlis tersebut, kumpulan tersebut, selagi kumpulan itu sedang membahas atau berada pada posisi taat ke Allah, ibadah ngaranna itulah zikir. Jadi zikir secara luas itu seperti itu. Kalau zikir secara makna sempitnya, eta baca subhanallah, alhamdulillah, bacaan-bacaan itu secara sempit. Tapi zikir secara luas menurut Imam Nawawi itu apapun kegiatan itu, termasuk orang ngaji, itu termasuk majelis zikir. Nah, biasanya dalam zikir itu baca la ilaha illallah itu kan sok naon sih ngaranna cepet gitu lah. La ilaha illallah. Nah, bagaimana hukumnya lafaz Allah lamna ada Muhammad tidak di naon ngaranna? Tidak dipanjangkan. Jadi la ilaha illallah, la ilaha illallah, tidak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, begitu. Bagaimana hukumnya? Nah, membaca la ilaha illallah dengan lafaz Allahnya itu tidak dipanjangkan gitu. Ini hukumnya tidak sah. Tidak sah lafaz la ilaha illallah itu di adamul madid, tidak dipanjangkan lafaz Allahnya. Lafaz Allah itu tidak sah dijadikan zikir dan juga tidak sah dijadikan sumpah. Tidak orang wallahi, nah itu termasuk. Harus wallahi baru masuk sumpah. La ilaha illallah, la ilaha illallah
itu harusnya seperti itu zikirnya. Wah. Cenah geuning eta aya nu eta mah bedaan urang beda kelas eta mah kelasna kelas lamun motor mah GP. Urang mah standar Honda we lah ya. Biasa atau mau bis kelasna. Akang juga tidak menyalahkan mereka itu malah ya mungkin dia ya, karena setiap orang itu punya disiplin ilmu masing-masing gitu. Ya mungkin bagi orang yang standar mah gitu biasa Honda karisma tapi karisma waduh karisma odong-odong mah gak asup gitu. Nah gitu jadi karena ada keterangan menyebutkan bahwa barang siapa barang menasahata siapa orang siapa yang orang itu membaca la ilaha illallah itu dengan penuh keikhlasan dengan penuh itu dosa 40 tahun hancur. Sahabat bertanya, bagaimana kalau dia tidak punya dosa besar? Maka kata Rasul, keluarganya dan tetangganya terampuni. Ada orang baca la ilaha illallah. Baca la ilaha illallah itu dengan ikhlas, dengan tulus, dengan yakin, dengan betul-betul fokus lah gitu. Maka kalau dia punya dosa besar, rontok semua dosa besarnya. Kalau dia tidak punya dosa besar, maka efek berkah dari bacaan atau zikir la ilaha illallah itu anak keturunan dan tetangganya diampuni. Gitu. Mata kan seolah akhirnya tetangga yang ben zikir. Lah urang boga tetangga zikir la ilaha illallah na camplang. Jeung awas kade pengertian fadailul amal atau keutamaan dari setiap bacaan setiap pilihan itu bukan untuk menjadi alasan. Kan tadi kan ngomong la ilaha illallah dan membaca la ilaha illallah zikir gitu dosa besarnya diampuni oleh Allah 40 tahun. Kan lumayan aing suka naik maling ember, aing suka naik eta mah teh kace atuh kitu mah. Teu asup atuh. Eta mah gitu. Awas udah salah pengertian itu sedang menunjukkan betapa luar biasanya kalimat la ilaha illallah. Tak soal terangan man qala di akhir kalam la ilaha illallah maka dakhala jannah surga jaminanna walau kana asyian kajen tukang maksiat karena berarti dia husnul khotimah. Ternyata selalu kita guru akan memberikan ini begitu. Salah satu seperti akan pernah ijazahnya cek akan kadek bising amalan saja boleh ditinggalkan tapi eta amalan sama cekasana cek guru akan lagi bari lempang gunung kadek lagi tinggalkan amalan. Awas kadek eta lain jaminan kunci masuk surga. Tapi minimal bentuk ikhtiar mudah-mudahan barokahna urang wa Allah dipaparingan husnul khotimah dengan ketika orang maut di akhir ucapan kita itu la ilaha illallah. Ada dua cara. Salah satunya cara yang pernah akan kasihnya berikan kita. Juga cara lain adalah dengan orang ketika mau tidur itu baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah sampai tidur. Insya Allah barokahnya karena ketika kita akan mati kalimat terakhir yang akan keluar dari mulut kita itu lafaz la ilaha illallah. Ada dua cara seperti itu tiap syarah itu rada berat gitu. Orang kadang-kadang kalah boro-boro maca la ilaha illallah kadang-kadang orang kalau disebutkan tadi dia hanya dia bantu rumah lain jadi hanya jadi no paham begitunya. Jadi lapan la ilaha illallah ketika lapan Allahnya tidak dipanjangkan la ilaha illallah kalau gitu betul la ilaha illallah lamna terpanjang itu buang maka
tidak sah zikirnya, akhirnya terkasih zikir dan juga sumpahnya jemaah sumpah wallahi ya kayak itu tuh. Wallahi wa rasulih. Waduh hebat namanya. Awas sumpah bohong teh kiparatnya minimal 3 kiparatnya puasa 3 poe teh. Urang layan sumpah. Makanya orang sumpah palsu nang seberapa kali. Mun 10 kali geus 3 kali 10 30 ke sabulan kan. Demi Allah, tah hiji. Bohong. Pakai demi Allah langsung puasa 3 poe kiparatna. Benar, demi Allah. Wah, sudah puasa. Pura-pura puasa. Nah, iya. Puasa Ramadan kayak ribu. Nah, jadi lafaz la ilaha illallah. Itu bisa dibaca 2. Boleh la ilaha illallahu. Boleh la ilaha illallah. Jadi lamun dibaca hu itu berarti terjadi fa'ilnya la ilaha illa seangin saha Allah Gusti Allah. Lamun baca la ilaha illallah berarti terjadi mustasna. La yadkhulu illa jaidan. Unu asub kecuali si jaid. Jadi mustasna itu kan nasab. Jadi bisa dibaca 2. Boleh baca la ilaha illallahu, bisa la ilaha illallah. Ngaji mata ngaji alpiana ka iyo ngaji nahu maka mantap alpiana ngerti wong Pak Erwin Ripo wis apal wiridan wis apal hadoron wis apal kan karena tara dipake bacain coba apa kan ya tes lagi. Nah, mumpung dia kena dibaca win. Di pohok, di gus ngolotok anu dituna udud bae. Menanglah udud. Tapi ngapalkeun ka kuat. Belajarna ka kuat. Kalau orang ngarepun akang we jeung urang bapak mana udud. Apa udud berjamaah gablok lah, tolong. Abidin cenang aing makan geus mukim bae udun. Nah, kan itu cuma bapaknya sama Ahmad duluan gitu. Ngerokok bareng. Bapak Gimin ngerokok tuh eta Don. Hah? Enggak. Tidak. Biada berarti mengenai udun tuh. Bapaknya nembe teu udun. Ngabelaan ambeh anakna bisa sakola anak ting kelepus udut aduh Allah cuk udut cuk halus sih ngomdak soleh ulah kasih kasman ai sangka mah soleh udak soleh ge kasman begitu anyar datang tuh akang kaciritin halisnya ge udak soleh pongkuh sopan ya Allah udah enak soleh udud man udud. Aduh. Nah, tapi kata ari udud mah tidak identik dengan kejahatannya. Artinya sekalipun ududnya ari soleh mah soleh gitu. Ya tapi yang lainnya mah ada soleh. Mangkat naraji kecuali kamari ti barang asup nepi kana can males kakala sakali tang. Nah, kita teu damang naon? Batuk. Nasi batuk udud. Bisa udud lupa kok. Ya, akang kali deh nyata nu ngarokok, lain akang geus kapalang da hese. Tah udud ulah sok kunta ganti. Misalkan beuti boga duit. Ari teu boga duit ulah udud. Udud itu bagi orang yang mampu. Ngerti? Ari sia mampu mah. Otaknya disimpan di mana? Duit masih kena jajan ti kolot, dahar ti kolot, kolor ti kolot, baju ti kolot, udud. Budak teu mikir ngaran budak sangklek.
Merokok itu bagi orang yang mampu. Ada yang mampu lah. Padu ngebul, arek padu ngebul, itu gue ngabaleng sampah di pelem. Ada syukur ngebul mah. Rokok itu bagi yang mampu. Mampu nana, mampu membelinya. Kemudian juga mampu segalanya. Anu kata gitu karena bising mana can. Karena rokok itu candu gitu, lamun geus teu itu Pak. Riweuh gitu. Silahkan kita bisa ngomong panjang lebar soal rokok akan udut. Tapi akan Mas Sultan bebas Sultan. Sultan mah bebas. Bebas Sultan mah. Naon bae meunang. Da boga duit. Ane santai boga duit. Hayang udut. Udut papatungan urut. Urut babaturan bengek mulu bengek. Harus steril dong, harus bersih. Ada bisa mah kajenjeng babaturan ge. Mula steng-steng gitu teh, kayak gitu teh. Nujuna bengek pindah bengekna. Ada. Jadi merokok itu pakai seni, pakai ieu nah non pakai seni, pakai naon cenah ngaranna teh aduh. Pakai teori. Jadi cara merokok yang baik akan itu kelas peracik. Akan ngarokok teh lamun teu ngarokok teh lamun keur sare jeung keur mandi. Selebihnya maka udut, modal lagi udut. Itu. Jadi tidak sempurna layakunu. Teu sampurna modal lamun teu udut. Komo cekurakan wasyartul ngawuruki ayakuna ududan. Wasyartul ngawuruki ari syaratna ngawuruk eta ayakuna kaya kabuktian eta syarat eta ududan udud. Jadi udud eta teh ngawuruk asa kan ngawuruk. Asa mah diwuruk keneh geus hayang udud. Teu asup syarat eta. Ya mun jadi kiai mana udud. Kiai mah sultan bebas. Akan ngasih triknya tah hiji ulah kita ganti rokok. Mun nasenas lebet tibara maneh ngarokok sampai ka modar. Udah nasre. Itu jangan pindah ke lain hati. Nah, tetap istiqamah. Akan nanya kebanyakan konon nestre kabeh. Nasi murah meriah. Rokok murah meriah. Merokok itu nu kira-kira sehat rokok murah. Lagu tak ganti. Ulah kos asbak. Segala diudun. Kita mata penyakit ya. 1, 2. Bantu ku susu ripuh. Baru minum susu minum cek itu galon bae. Buat cek galon bae, galon eko. Ada ya. Akang mah geus dah geus made kumaha mana geus asa di omonganna masalah udud. Nu penting oke lah. Kareplah udud. Hiji akang lagi udud, dua anak akang geus bisa dikendali gitu nya. Nu penting eta harus balance seimbang dengan prestasi. Sok akang main Nokia, mejang pemecut semangat, sok teunana. Udud, asal berprestasi, asal pinter. Udud sok ari kuat mah, sakuatna. Nyang hari 7 berak 10 bungkus, 20 bungkus sapoe. Kira-kira mana modar mah. Nyang. Asal syarat ngajina kebenar. Sakolana kebenar. Itu. Gimana kayak kerasa kemana ya? Mana boga anak loh, mana capek nemeneangan duit di situ bikin ke anak mana? Wong, Win, kata Pak, Kevin teh misalnya boga jadi bapak. Boga kawin, boga apa? Insyaallah kewong Win awalnya gelis. Insyaallah. Hiji da indung lagi gelisnya, tak awewe. Nu kadua ieu tancipna bersih. Akang pokona patokan aya kamu ieu bersih, si kewong aya, mun si kewong eueuh berarti kotor. Tanjipna bersih. Akan inget kene, sok ada baroga matan ka saksian. Anu tanjipna di pondok bersih, insyaallah aweuna geulis. Jadi isukan akan jela-jela, aweuna gua memang di pondokna ada. Tuh harus akang. Karena akang tanjipna bersih, aweuna geulis umi. Gitu. Sok patokan kitu. Meh nyana boga hayang awe boga tanjipna bersih.
Muka akan diprediksi insya Allah awan gelis teh. Kawong bersih tanjupna. Haikal dia bersih. Mun si Ibnu dak jelem. Eta si Ibnu. Dak jelem. Nya mungkin nya awana setengah sapotong digana teh. Pras dak jelem deui. Kapung bersih sakapung hanteu. Waduh okre. Awana geus sipras teh puguh teh. Kadang-kadang teh beungeutna gelisna beungeutna unggul awakna kuas ieu drum. Lain ngadoakeun sok mah jelekeun. Anya begitu. Sok nu tanjibna di pondokna. Mesti jeleup we mukimin ge mukimin ge apa-apa na. Mun awana geus berarti bari pondokna tanjib bersih. Mun awana goreng teh teu bersih, gaweana teh pondok okra. Teh hayam di bunderan. Cengklek santai ya Allah. Jeung eta terakhir, akang awas. Pokona lamun teu tobat cek sakali-kali deui, oke di luhur punggan. Eta mah berat marsikeun recehan sih. Pondok di kieuhan masih aya leuh. Balde eta. Sakang mal yang sasana nangis pas gerak luhur. Tak gede deh, enggak leutik cara dah luhur. Gede ya Allah. Eki di tandean atau toples. Najis kali itu kan itu. Nah, kemudian kedua, berapa itu? 9 seberapa? Ya 10 menit lah. Kemudian bagaimana orang baca syahadat gitu. Dina sholat, dina azan atau iqamah dengan membuang lafaz asyhadu lafaz asyhadu nu kadua pan ari syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Membaca atau bersyahadat dalam sholat, dalam azan, nah sholat, nah adzan, terus dina qomat kan salah ya syahadatannya. Nah, tidak membaca asyhadu yang kedua itu sah, jadi boleh. Nu tadina asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah jadi asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Boleh. Jadi boleh ketika orang baca tasahud dina salat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah juga boleh. Sah. Tapi nu alusna mah dibaca lah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, kan dina syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kumaha hukumnya membuang wawu? Jadi kieu asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bagaimana hukumnya? Hukum membuang wawu dari tasyahud, dari syahadat. Kalau dalam sholat itu hukumnya tidak boleh. Jadi orang dina sholat harus asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah atau asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu. Jadi dalam sholat itu tidak boleh membuang wawuna. Nah, kecuali kalau dalam adzan dan qomat itu boleh. Contoh, biasa nok adzan sa emilnya. Asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah boleh. Itu make wa asyhadu anna boleh. Jadi kalau dalam sholat membuang wawu dari tasahud awal dan tasahud kedua itu dalam sholat tidak boleh. Kalau di luar sholat itu boleh, yaitu di adzan atau di qomat. Boleh asyhadu alla ilaha illallah. Pokoknya di luar sholat lah. Nah, adzan boleh. Nah,
Qomat juga boleh. Karena qomat mah lebih baiknya pakai wawu lah. Jadi lamun qomat harus nama asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Kalau nak qomat bagusnya. Tapi kalau tidak pakai wawu juga boleh. Tapi lamun dina salat harus pakai wawu. Harus asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, harus seperti itu. Paham? Nah, untuk wawu. Kalau untuk syahad yang kedua itu sah, asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sebab kenapa? Kalau membuang tasahud mah boleh, sementara membuang wawu tidak boleh. Karena kieu. Kan wawu itu harap atop. Ya kan? Wal atfu ala niyati tikroril amil. Jadi seolah-olah ketika asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, takbirna asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu gitu. Karena aya wawuan wawu atop, tapi lamun wawu atopan matak teu meunang hese nyambungkeun. Paham teu? Jadi lamun urang baca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sarua jeung takbirna asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bener aja. Ja'a Zaidun wa Amrun. Ja'a geus datang sa Zaidun Zaid wa Amrun. Takbirna ja'a Zaidun wa ja'a Amrun. Itu. Wal atfu ari atap eta ala niyati tikro amil, diniatan seolah-olah ada amil diulang gitu, tikro. Paham? Gitu ya. Jadi masalah tasyahud, masalah syahadat seperti itu. Jadi syahadat pertama pohon tadi. Pertama tidak boleh atau tidak sah zikir itu lafaz Allahnya, dan termasuk sumpah juga tidak sah sumpah dan zikirnya kalau lafaz Allah tidak dipanjangkan. Illallah. Nah, gimana? Harus illallah. Ya panjang gitu. Dan memang panjang langsung. Ngerti? Bilang la ilaha illallah. Kompor lah. Eta kadang ka benar gitu. Allahu Akbar. Ai sebenarnya gitu. Illallah. Dan Allahu Akbar, barna teh pondok deh kade. Allahu Akbar. Deuh. Lamun bar akbar bakna pondok wa ada bacana sapina wa ada mu made tidak boleh dipanjangkan lapan bakna. Bar. Goblok teh teu ngaji. Allahu Akbar. Jadi nak kita pondok deh. Terus asyhadu alla ilaha illallah lan asyhadu alla ilaha illallah. Jadi tina mereka laguan halus illallah itu perlu kasada ngerakeun maka sapeker deui wa kau salah pisan tung alus ada geus suarana gember horeng kadang salah pamunana kajen suara biasa-biasa oge ari minimal bacaanna bener mah nya rada we gitu nya nu idealna mah nya bacaanna bener nya suarana bagus langgamna ngeunah itu nadana teh karep dewek wak murung akbar awal asbabul nuzulna Kang Omar sebut Thalib eta gua geger ada akbar ada nak koswatol nempel lah sampai ayeuna. Hah? Ikan mah watol omat. Gitunya. Jadi itulah. Kedua, boleh dalam bertasawuf itu kita asyhadu alla ilaha illallah menghilangkan lafaz asyhadu yang kedua. Kenapa? Karena ada wawu atau mata kuat teman-teman bisa.
Cuman asyhadu alla ilaha illallah anna muhammadar rasulullah goblok deh. Ngaji. Goblok. No goblok. No goblok tuh. Goblok tuh pas mumpret. Gue mun bahasa ini goblang. Kan baju teh goblang gitu. Artinya goblang teh logor, artinya logor teh pas. Maka lamun aya jaman nu teu pas eta goblok. Pas. Goblok. Diambil di mustaq tina lapan goblak. Kulibatil alif buat goblak gitu. Sorok goblok. Sorok goblok. Punya sekali deh. Ada benar. Ulah kada nyajangnya ulah salah milih rupanya. Jangan batur itu kalau urusan tingkat itu. Mus itu maka isi pikiran batur. Da batur betul pikiran urang. Aya nama fokus be urang. Belajar be urang ka ieu gitu. Sulah mikiran. Mus anu mah geuning Islam pikiran batur. Urang we. Gitu. Paham? Tapi urang, pokoknya sekarang akan ngomong gitu. Eueuh nu sayang ka diri urang selain urang sorangan sakali. Tidak ada orang yang sayang kepada urang ka diri urang kecuali urang sorangan. Yo tong nok bisa. Yo tong. Lamun maneh hirup sukses tong boroning batur. Tong boroning dulu batur ge jadi dulu. Ngerti omongan apa? Bede. Tidak ada yang sayang kepada diri kita selain diri kita sendiri. Kalau kamu sukses, jangankan orang lain, jangankan saudara. Orang lain bisa jadi saudara. Berbeda lamun maneh gagal. Tong boroning batur, jangankan orang lain. Dulur, saudara bisa jadi batur, bisa jadi orang lain. Terus yang dipentaan sih. Maka pun sayang ke orang, selain orang saudara. Makanya kita harus strong, harus struggle. Laki-laki hebat, laki-laki jagoan yang mengatakan, inilah aku, inilah dadaku. Annal fata may yaqulu hanada wal fata may yaqulu kana abi. Yang namanya pemuda, yang namanya jagoan itu yang mengatakan, inilah aku, bukan tuh bapakku. Nah aku. Bukan kau atau dia. Cuma dia. Karena sekali dehnya, awas, harus semangat. Jangan tong boroning akan disulas beberapa kali. Maneh ka pasar meuli ember. Sangka teh ember teh bener, begitu liit teh. Datang ka imah bocor. Kesel teh. Gondok teh. Sakitu salah milih ember, komo salah milih hirup. Wah, orang pada desa dikumpulkan bagi 100 ribuan, orang teh kabagi gondok teh. Komo pagi itu di akhirat, batu dibagi amal, dibagi ganjaran. Orang teh kabagi. Terus alam masa ini kos itu. Mata kakak kalau kadang-kadang ada kumpulan acara gitunya, acara naon lah, acara besar gitu. Kan pepanasan. Kalau itu padang masa. Murun anu di bangsa gede banget itu, bangsa pejabat, terus gege kana panggung. Kan murun parana begitu. Urang mun rakyat jelata kan pepanasan. Artinya itu tadi. Izul dunya bil mal wa izul akhirah bil amal. Kemuliaan dunia itu dengan harta, maneh kudu sugih. Sabab maneh mun maneh jadi manarat sebab hayang pi omongan batur ngomong cadel tumpang leuleus. Harus strong. Jadi pemalas. Mata kakak membiasakan itu kudu semangatnya sampai buat jadi pemalas. Malas itu musuh nomor 2 setelah setan. Kamu tidak usah kecil hati, cuna duh kami ada anak tiba. Ya, rezeki adi hareup cil mah leumpang ka hareup. Modalna semangat. Geus ulah mikiran kita ini mah belajar aja dulu. Ulah mikiran kita sekarang belajar Kak tadi. Seperti pidatonya Al-Mukarram Ustaz dari Jakarta. Bahwa menuntut ilmu itu sedang berkebun. Kebun mana atau mikiran-mikiran. Awas disiapkan. Minggu harap pidato. Emil Om Dim, Erwin, Wildan, 4-an, tambah hiji 5. Dan nanti makan kayak tuh jadi malam minggu teh acara nikron diganti ku acara nikron pindahkeun ka isuk.
kena ganti pas tadi suruh ngomong bae bisa kerep dewe. Kira aku yang memerun menyawa kuakan ngomong bisa setengah jam ngomong minimal suruh ngomong minimal. Tadi deh kadang aku akan ini. Ya dalam hal ini saya di mana di dia tuh. Aku terus akan paling pusing nah. Pokoknya hindari, ada dosa mah dengan akan pusing gitu. Lamun alok pidato di mana? Ya di dia. Yang mana? Uang itu. Alok ayo pidato. Bapak-bapak, ibu-ibu yang mana? Yang mana? Yang mana pada kesempatan ini? Yang mana? Atau di mana? Di mana? Nanya ke saya semua. Coba tanya WRT barangkali tahu. Sebenarnya ada dosa manteng anak kan kurang resep gitu. Ayo nu pidato yang mana? Di mana? Karena caca marica tuh. Mana di mana anak kambing saya. Itu adanya. Terus kita doana apakannya doa amin, doa tahlilan tadi dibaca urutan hari itu. Takwanya kan baca bareng sampai apal terus, nunggus apal, tambah apal, mucan apal, kabawa apal. Tapi kade, eta teh ngadoa teh beresiko tinggi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Kade, subhanaka rabbika rabbil izzati wa salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kade, ayah. Pemberangan ayat teh, doa, ustad deh, ledegan saja deh. Kepohoan subhanaka rabbika. Sipun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek Al-Fatihah teh, waalaikumsalam. Bisa serius ayah itu. Subhanaka rabbika. Rokok. Mungkin benar. Terus tadi Allah alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amah langsung gitu. La hamdan syakirin hamdan na'imin langsung. Allahumma alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amah. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Pugu. Langsung alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Kudu hamdan min hamdan syakirin hamdan. Langsung hamdan yuafi ni'amah wa yukafi. Kita no wasahil umurona sahil amwalana bae. Pakon. Wassalamun alal mursalin. Lamun ayeuna wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baca doana. Bismillahirrahmanirrahim.